cara membuat obat batuk tradisional ala orang Cina ya, pakai jeruk kacai atau jeruk habis lebaran itu difermentasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Zih, artis dunia babu. Nek gak babu gak bakalan lemu. Nah, ini aku buat tahun kemarin ya teman-teman. Beneran hari ini aku batuk ya. Aku mau mencoba satu buah. Kata majikanku ini satu buah. Aku ambil satu buah. Nah, aku ambil satu buah ya. Nanti katanya disuruh potong-potong kecil-kecil, terus ditambahin sedikit madu, terus dicam sama air panas yang mendidih. Ikuti terus. Nah, ini udah aku potong-potong ya, kecil-kecil seperti ini. Terus disuruh tambah sedikit madu, sedikit saja ya. Ini aku kasih 1 sendok teh aja, nggak penuh. Tambahkan ke sini. Terus kemudian kita tambahkan air panas ya. Kita tutup, biarkan sampai rasanya keluar, baru nanti kita minum.